Mi tin bastante preokupashon pa loke ta trata e sektor di salubridat. Nos tur por tuma nota ku tin diferente kandela den e sektor aki. Entre otro nos por bisa ku e situashon urgente di pashèntnan di wowo ku no ta hañando operashon na CMC. Tin persona ku ta wardando kasi un aña kaba pa un operashon birando siegu sintá na kas ta warda e operashon aki. Dus ta algu urgente pasobra kalidat di bida di hende ta bai atras. I den kuadro di esaki minister a indiká ku el a yega na un desishon den ministerraad i awor aki e tin ki komuniká e desishon ei ku e stakeholdersnan den e sektor di kuido di wowo pa asina por bai kuminsá ehekutá pa e pashènt por sinti un alivio. Un otro un punto di atenshon ku matres dilanti ta naturalmente kostonan den salubridat. Nos tur sa ku mester a baha kosto, minister a disidí ke ta baha kosto por ehèmpel na fisioterapia, pero personanan ku un malesa por ehèmpel mental, ku tin strès, ku tin depreshon lo kai for di e boto si ehekutá e e bahada di e forma aki. I minister a primintí ku esaki lo no ta e kaso. Dus den kuadro di esei minister a a indiká ku tur hende ku mester di fisioterapia ku ta indikativo ku nan mester di esei ta haña fisioterapia. Ta e e kambio aki e bahada ta solamente pa kita e waste, e gastunan adishonal ku tin den e sektor aki. Dus esei ta un trankilidat pa komunidat kompleto i un siguransa di minister ku tur hende ku mester di e servisio lo haña e servisio. Dus pa nos no sinti ku el a nos a pèrdè algu, pero tambe ta un promesa di e minister, dus nos por tene na su palabranan ku na momento ku bo mester di fisioterapia bo ta bai haña esaki tambe ku nan no ta ninga bo via di SVB di haña e tratamentu aki. Mi por komprende Yori kon ku bai bin. Laga nos bisa bo ta satisfecho ku ku loke ku minister a pone bo riba mesa. Mi ta satisfecho ku mi por a haña un kombersashon ku minister. Tin puntonan ku nos a yega na ban bisa un tiki mas klaridat over di dje, pero sigur tin kosnan ku mester sigui traha riba dje, entre otro e zorginstellingnan. Nos a pidi un reunion den parlamento. Mi ta kere esei ta un tema hopi mas amplio ku den parlamento nos mester trat'é. Pero sigur ta un bon paso ku miembronan di parlamento i ministernan ta muchu mas serka di otro i ta hiba kombersashon na bienestar di komunidat.